Ah ouais. Tiens, on chie. Toi, t'as pratiquement pas bouffé les os. On se voit. Ah, c'est le moteur d'origine. 3, 2, 1, go! Comme ça, il dit pas à broyer. D'accord. Pas submergé! Mais j'allume après là. Hein? Non, j'allume juste dès qu'on part. Comme tout à l'heure? Ça passe bien? Je lâche à peine trop celui-là. Là. Je lâche à peine trop là. Mais ça glisse. Vas-y, ça prend ta vie. Eh, 10 secondes. Ah ouais? Bon, allez, je te laisse, on va partir. Hein. On a un métier. Bon, ben.